Belaikeno hambai bokok pike jomatiano kisa muito klaimarisnai. Nung tabuk BJP o habjak. Nung BJP ni bagai se fil khlai tongo. Abo bo tiprasa elakao se nung fil khlai tongo. Hingke nung kaisa kok saimana nango. Tiprasani no but manani hingke tiprasani khao nung habna nangnai. Tiprasana maya phunga nangnai. Abono nung bujina nangnai. Tei kaisa kok nung bahaike tiprasani se but nango hingke bahaike nung tiprasani khaklabo bo nung kasirep khatai tiprasani khaklabo bahaike nung busu yorkha tiprasani sentiment bo nung bahaike hurt khlaikya bahaike hurt khlaikya tiprasa gusti rok jesek pano onno party khlaitongni jemon romdi CPM Congress BJP ingthung angbo BJP no angbo ani bumung salia angbo kaisa Bidhan Sabha ni general secretary tai Shakti Kendra no bo incharge board committee bo tongo borok komni bagi hake chongri jakha jai hok abo sanani kogya nung BJP ni je dol je party nung nosto khlaima klai tongsiu nung tiprasa ni boot se nango nung tiprasa elaka se nung feel khlai tongongke nung maharaja no bahaike nung heart khlaikya nung bahaike maharaja no ba haima saka ek somoyo nung muito narakdi nung saimega saimandi Ratanlal Nath je somoyo Bidhan Sabha sabo Pradot Kishore ke puro aproni BJP tiprasa BJP khlainaro 50% kakhlai thanga tabuk nung tai waisa phai sauka boba gra thepaya oi bini mung khuka bono nung sejaka nasle mung saka omobai tai 80% tiprasa BJP rok karaise thanguka nung ba BJP no se nosto khlai tongsible nung personal babe nung maharaja no joliphono manna abo nini ব্যাপার কিন্তু nung party no nosto khlai tongkha BJP party no saimia nung tangi jani bono nasle jaka nung bobai hamjak lai breakup rojak dangkha abotla ang saimia কিন্তু abo to bisa sajane kogya koi Raja Rasmoni koi Bisna Mutini hamahai saimia nung bono personal babe tangi joli jaka abo nini matter tobe nung BJP party no nosto khlai tongkha tipra mathani bagi nung lama snamui tongkha tabuk joto tipra sarok ek ni thangpironi no kok no khnawi taibo tangai maharaja nongkha jotto na hamjago nung bobai sutai krei bongkha 184 jon rajani don tuijak ni koikani kheto tongba ha binile all India hoite bini kabangma jaga সম্পত্তি ari abo সাজানাই কগে 184 জন rajani don tuijak bo রাজবাড়ি সে অর্ধেক বিনি খো ang নিজে সে আনি থাগুনি সম্পত্তি বাইছে আং সাবাই কংকে বলে 184 জন রাজানি বিনি বো ফাবাই 185 বকে 186 নং ববাই বাকে চেলাস খাইখাবা অব বহুত সরে রক ফেসবুক রোগো হামজাক লাইনাই ব্রেকআপ রই হাইনো বদনাম খাইমা হাইছেবলে বদানো না হামজাক নাই নং বিনি লাবার দা নং বনা হাকে জলিত ববাই বাতাই তো nung BJP bo kalaya nung kono dino BJP english maya nung BJP no nosto se khlai tongo nung abo personal attack se khlai tongo bono BJP o haboi BJP ni borok rok oti 70 patal konya jomatiano বহিষ্কারমা খাইনাই bono party ni bat marnai ani ungklogo 2-3 হাজার BJP ni voter tongnai rok borok sobni ni kokno saje angi ta BJP o tongna musung yangi tongjak baikha আরে ও মাসা মসো তাল ছয়া রকবা মহারাজানি পুতলানো লাথির নাই নতা বড় কাহামনো কোন রমে খাওই তংখাবো আ পাইতেই থাংমা হাই লাথি ফুংসা ফুন্দিরমা হাই আ তাল ছয়া রকবা আপতে রকনো কোনো ইম্পর্টেন্ট রিয়া তবে ম্যাক্সিমাম বরক বিজেপি রক তাবুক খা নাঙি তংখা নং তিপ্রাসা ততৈ নং যে ববগ্রানো সম্বন্ধয়ানি বাগৈ বিজেপি থং সিপিএম নি থং যে কোনো পার্টি নংথং টাইপসে ইউনিটি টিপ্রা মাথনা টাইপসে রাগরি তনছিও নং আং খরকসা বিজেপি ngi no kok nang sao nung অতি সত্তর অমন মাপ সান্দি
nini bagi belai kino kaham nai eba kino ngoti sottor o party no yakrai nai nang thani nini bagai kabangma leader agi ang samani tongo kabangma ang social media o saya pono mebar by NC bongni 5 bosor miat paitei yoke borok bobograni party o phainai ni samani iko tabuk sojong mangkha nang haka samani bagai sini Mr. Mebar bobo sairo kha patal nang to tal choi ase nei sawinai botau ti pramathani sabotani kha paikhibiu kha potmanani bagai bobo oro phai bo asung ti pramathana hamza kangkai bo potni lob kori angni lob kori ke bo মন্ত্রী মামুনি 1 বছর পরে bo resign di phai meda bobu grani logi tabuk tai 8 mas tongsu tabuk angphono phainite angphono mebar angkai NC bo jodi bo kathang tongkhang kai bo bura angja bo kathang tong bo phainite election ni sega IPF to sabotar sekri kha tar bo leadership se mangni makta bor bo hain phainite abno yasa glak ti promoter jara bujinai rok meba hairong na ar jodi ni yasa khang yasa gi tondi bongno ungklogo tondi obasang sananai PK jora tongkho nang amaka personal attack khaimani bagai nang BJP party no nosto khlai tongkha o kokni meaning no kaham ke bujidi nang eba ke bui nono kabangma buddhijibi khangre rokhe wanso gis tongkha omoba maharaja bai juk sengnabla omaka sawinai taibo tipra sarno unity je khlaibla for example je somoyo khangre bai kongthai barok tanglayo apruti bar sare ekngo humai je somoyo maharaja no heart khlayo apruti bar sargo ekngo okogno nang bujidi semangka taibang sanamusungo nono nungka thasinggo ang naimani nung saksangno belaikno leader ni background no nang sana thangya nung kabangma party o tamjani walaipho toklaipho arbo tongmaya orobo tongmaya do aboro ngiphono mangkha ngiyaphono mangkha tabung nung BJP o phayongka nung BJP ni bagai nung kaham se khaina phayongka nung kaham khaide nung batamo jani dagi jagi ba bobo grano khnadi bobo grano tibra sa rok hamjago kono party ya tibra sa mane no bobo grano hamjago jeso pono party bo khlai tongthong amo kaisa nung muitunarak di emon ki sini ex chief minister Biplab Kumar Dev bo pointo bobo grani mungti thaitsa pono se sayako borongkha rajnaitik krung nung tamka krung khasa nung krung da klai bo thaitsa pono bobo grani mungti se sayako haimya sayako bo haimya sama tongkha recording phunuk di thaitsa pono bo sayako omono ang last kok nono sanamusungo tipra sarok tabok tipra motha khlai tongmani hinke bobo grano naharaisi na onis mes no nahari khlayo na bijoy rangkhlon nahari khlayo na ogoro nahari khlayo kabangma bung lidano kebno nahari khorok sano simise naharo bobo gra maharaja produt no amno muitunarak di pega jamatia BJP nung bobo grano no nasle kangge tibra sarok taibo ek nai nung bobo grano hake haima sake tibra sarok taibo hamjago tibra sarok tamo khaka tamo wansuk amno sakang nung buji gradi PK madam no hunai no nung jasak no jodi talented hingke o tibra mata phaimani yagolo ba tibra mata phaimani pore nung chupchap ke achoi tongkhangke sara tripurani tibra sarok social media o sabai khamo karon social media ni jog ba maharaja PK madam no khosai na hardi bobo khoroksa NRC ni bagi fight khlaijak tai bangladeshi go back hinjak bo nono asake hamjagoi tong angbo hamjagoi tongmani কিন্তু নিনি আইডিওলজি ইয়াকারে নং আরো থাঙ্গাই মহারাজন কিসি সাবনি তামনি বাগাই জানি জলি জাগাই ব্রেকআপ জাগাই দা জলি জাগাই দা হায়ংখা আবনি বাগাই নং একদম তলা কালাকে এমন যে তলা কালাকে নং খিনি সাইপন তলা কালাকে খিনো তো সং হাকর দাই হর আবন সাইপন তলা কালাই থাঙ্কা নং আসকে যে ট্যালেন্টেড नै সাকসাক মানসকে নং একদম নিনি ট্যালেন্টেড করিনি পরিচয় খা তা বলে নং নিনি যে নং আবাগাইনো হনো মা অকলাইসা আইসা খানাগাদি ম্যাডাম nono ang madam no sana ke tabok o bisingti no nung tabok phano jora tongkho nung BJP no resign dei thangsidi nung BJP no nosto khlaina phaimani
Tiprasa BJP rok saiman tongmai kha. Asungna belai khana hambai.